Herkese selamlar benim değerli ve güzel arkadaşlarım. YouTube kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz defne yaprakları. Defne yapraklarından muhteşem, çok faydalı bir tarif paylaşıyorum sizlerle. Hemen tarife geçelim. Alıyoruz defne yapraklarından. Arkadaşlar, ben defne yapraklarının tazesini kullanıyorum. Siz tazesini de kullanabilirsiniz. Marketlerde, aktarlarda satılanını da, kurutulmuş olanını da kullanabilirsiniz. Evet, defne yapraklarından alıyoruz. 6-7 adet. Öncelikle defne yapraklarını doğrayalım. Defne yaprakları arkadaşlar bizim sağlığımız için de ve güzelliğimiz için de gerçekten çok faydalı, sihirli yapraklardır. Doğranmış defne yapraklarını bir cam kavanoza yerleştirelim. Şimdi alalım karanfil. Karanfil de o kadar faydalı ki arkadaşlar. Kan damar sistemine, damarlara, varisli damarlara çok faydalıdır. Eklemlere de çok faydalıdır arkadaşlar. Evet, alıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar karanfili defne yapraklarına ekliyoruz. Şimdi alalım sarımsak. Sarımsaktan 4 diş yeterlidir. Sarımsakların kabuklarını temizleyelim. Sarımsak da hepimiz bildiğimiz gibi çok faydalı bir bileşendir. Çok kürlerde, tariflerde kullanılır. Hem de tabii ki de yemeklerde de kullanıyoruz. Ben sarımsağı çok seviyorum. Siz seviyor musunuz sarımsağı? Yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sarımsakları önce doğrayalım. Ve doğradığımız sarımsakları defne yaprağıyla karanfilin üzerine cam kavanozumuza ekleyelim. Üzerine 150 mililitre saf, temiz, faydalı zeytinyağından ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Şimdi bir tencere alalım. Tencerenin içine küçük havlu serelim ve bizim kavanozu yerleştirelim. Tencerenin içine kavanozun yarısından gelecek kadar su dökelim. Ve tencereyi ocağa yerleştirelim. Tencereyi ocağa yerleştirdikten sonra suyun kaynamasını bekleyelim. Tenceredeki su kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kısık ateşte tenceredeki suyu kaynatacağız. Yağımız da ısınmış olacak arkadaşlar. Arada yağı tüm bileşenlerle birlikte karıştıralım. 20 dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra kavanozu çıkaralım ve yağın soğumasını bekleyelim. Kavanozdaki hazırladığımız yağ soğuduktan sonra süzüp alalım.
arkadaşlar, bu hazırladığımız muhteşem faydalı altın değerindeki olan yağı şimdi uygulamasını anlatacağım sizlere. Ve bu yağı arkadaşlar karanlık ve serin ortamda 6 aya kadar saklayabiliriz. Evet arkadaşlar, çok basit bir yöntemle evde kendimiz çok faydalı, tam bir hazine olan, her evde bulunması gereken altın değerindeki faydalı yağı elde edebiliriz bu şekilde. Şimdi bu yağ çok derde faydalıdır. Birincisi, bu yağı nasıl kullanabiliriz? Saç köklerine uygulayabiliriz arkadaşlar. Haftada 2 defa olarak saçlarımızın köklerine uyguluyoruz. Ondan sonra 10 dakika güzel bir masaj yapıyoruz. Sonra 30-40 dakika kalsın, bekletiyoruz saçlarımızda. Sonra da saçlarımızı normal şekilde şampuanla, saç kremiyle yıkıyoruz arkadaşlar. Saçın gürleştiğini siz görün. Saçlar güçleniyor. Saçlar böyle parlak ve güçlü. Kırılgan saçlar yok oluyor. Saç dökülmesi duruyor. Kaldı ki kel yerlerde de saç uzamaya başlıyor. Muhteşem faydasını göreceksiniz. Bu bir. İkinci faydası, bu yağı alıp varisli damarlarımız oluşan yerlere uygulayabiliriz. Aynı zamanda da eklemlere, dizlere, dirseklere çok faydalı bir yağdır. Uyguluyoruz. Günde bir defa olarak. Akşamları genelde uygulayalım. Güzelce masaj yapalım eklemlere, varisli damarlar oluşan yerlere uyguluyoruz. Masaj yapıyoruz ve yıkamıyoruz. Bu şekilde cildimizde, vücudumuzda bırakıyoruz arkadaşlar. Zaten güzel bir şekilde emiliyor. Yani cildimiz bunu güzel şekilde sindiriyor, emiyor arkadaşlar. Ve bunu ne kadar kullanabiliriz diyorsanız şöyle bir ay kullanalım. Sonra bakarsınız. Eğer gerek duyarsanız devam edebilirsiniz kullanmayı. Dediğim gibi yağ saklanma raf ömrü 6 aya kadar karanlık ve serin ortamda durabilir. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bu yağı kozmetik yağ olarak da kullanabiliriz. Yüzümüze yüz masajı yaparken de kullanabiliriz. Yüz maskelerine de, yüz kremlerine de bu yağdan ekleyebiliriz ve hazırlayabiliriz. Benim kanalımın içeriğine girip görünüz. Çok tarif paylaşmışımdır. Yüz maskeleri, yüz kremleriyle ilgili. Orada da tarifleri görüp yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, saklanma raf ömrünü söyledim. Uygulamasını söyledim sizlere. Sorularınız varsa yine de yorumlar kısmında yazınız. Ayrıca kaç yaşında olduğunuzu da yazınız arkadaşlar. Ben sizlerin yaşınıza göre de tarifleri, faydalı tariflerimi paylaşacağım. Defne yapraklarından alıyoruz. 6-7 adet. Evet arkadaşlar. Defne yaprağının bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Taze taze. Evet, tazesini bulduğum için kullanıyorum. Siz tabii ki de bulamazsanız tazesini mutlaka taze olmak zorunda mı diye düşünmeyiniz. Kurutulmuşunu da alıp aktarlardan, marketlerden kullanabilirsiniz. Ve şimdi bir limonu alalım arkadaşlar ve limonları doğrayalım. Doğradığımız limonları tencereye yerleştirelim. Defne yapraklarının üzerine ekleyelim. Tencereye 500-600 mililitre
su dökelim arkadaşlar. Ve şimdi tencereyi ocağa yerleştiriyoruz. Ocağın ateşini yüksek ateşte açıyoruz ve suyun kaynamasını bekleyelim. Şimdi alalım tekrar 5-6 adet defne yapraklarından. Defne yapraklarını doğrayıp bir cam kavanoza yerleştirelim. Ve arkadaşlar buraya bir de karanfil ekleyeceğiz. Karanfilden bir yemek kaşığı alalım. Bir yemek kaşığı karanfili baharat öğütücüden öğütelim. Öğüttüğümüz karanfili de kavanoza aktaralım arkadaşlar. Defne yapraklarına ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi tenceredeki su kaynamaya başladı. Şimdi ocağın ateşini kısık ateşte yapalım ve kısık ateşte 6-7 dakika kaynatalım. Evet, 6-7 dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra suyu soğumasına bırakalım. Şimdi bir limon alalım ve limonun kabuklarını rendeleyelim. Evet, bu şekilde çok güzel mis gibi kokusu var. Muhteşem kokusu var. Limonun kabuklarını rendeledik. Ve limon kabuklarını da cam kavanozun içine aktarıyoruz. Şimdi alalım saf, tertemiz zeytinyağından 100 mililitre cam kavanozumuza dökelim. Önce tüm bileşenlerimizi güzelce bir karıştırıyoruz. Alalım bir tencere. Tencerenin içine küçük havlu serelim. Tencerenin yarısına kadar su dökelim ve kavanozu yerleştirelim. Şimdi tencereyi alıp ocağa yerleştiriyoruz. Tencereyi ocağa yerleştirdikten sonra arkadaşlar suyun kaynamasını bekliyoruz. Tenceredeki su kaynamaya başlayınca kısık ateşte 20 dakika arada karıştırarak yağı ısıtalım. Tenceredeki suyu da kısık ateşte kaynatalım. 20 dakika geçtikten sonra tencereyi ocaktan alıyoruz. Bir dakika şöyle. Tencereyi ocaktan alalım. Yağı kavanozu çıkaralım ve yağın soğumasını bekleyelim.
Evet, yağımız soğumuş oldu. Şimdi başka cam kavanoza yağı süzüp alıyoruz. Her damlası pahalı olan, her damlası çok faydalı olan bir yağdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yağın uygulamasını şimdi sizlere anlatacağım. Nasıl kullanacağımızı. Bu yağ arkadaşlar saç köklerine mutlaka uygulayınız. Haftada 1 veya 2 defa olarak saç köklerine uyguluyoruz. Ardından 10 dakika masaj yapıyoruz ve 30 dakika bekletiyoruz saçlarımızda. Ondan sonra saçlarımızı normal şekilde şampuanla yıkıyoruz. Şimdi bu yağ ne yapıyor? Saç köklerini güçlendiriyor. Saç dökülmesini durduruyor ve beyaz saçlar için, yani gri olmuş, beyazlamış saçlar için çok faydalıdır. Saçı kendi doğal rengine dönüştürmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda da bu yağı tabii ki de güzellik için de kullanacağız. Şimdi gelsin sonraki tarifler. Ve bu yağ arkadaşlar karanlık ve serin ortamda 6 aya kadar saklayabiliriz ve kullanabiliriz. Tenceredeki kaynattığımız defne yaprağı ve limon suyu da soğumuş oldu, ılık hale geldi. Şimdi suyunu süzüp alalım. Şimdi suyumuzun 150 mililitresini bir tencereye alıyoruz. 1 yemek kaşığı mısır nişastasından ekleyelim arkadaşlar. Mısır nişasta yerine patates nişastası da ekleyebilirsiniz. Öncelikle güzelce karıştırıyoruz. Ve tencereyi ocağa yerleştirelim. Kısık ateşte 2-3 dakika sadece sürekli karıştırarak kaynatalım. Evet, 2-3 dakika kısık ateşte böyle krem kıvamına geliyor. Hemen ocaktan alalım. Ocaktan tencereyi aldıktan sonra şimdi soğumasını bekleyelim. Ve kalan kaynatılmış suyu da bir sprey şişesine aktaralım. Bu hazırladığımız defne yaprağı ve limon suyunu arkadaşlar cilt toneri olarak kullanacağız. Muhteşem, cildi gençleştiren, cildin tonunu beyazlatan güzel bir cilt toneridir bu. Hem bu cilt tonerini arkadaşlar bir aya kadar buzdolabında bekletebiliriz ve her gün 2 defa kullanabiliriz. Evet, şimdi yüz maskesini oluşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. Buraya 1 çay kaşığı limon suyu ekleyelim. Ve önceden hazırladığımız çok faydalı yağdan 1 çay kaşığı ekleyelim. E vitamininden 4-5 damla ekleyelim arkadaşlar. 2, 3,
4. Şimdi tüm bileşenleri güzelce karıştırıyoruz. Şimdi hazırladığımız yüz maskesini bir cam kabımıza aktaralım. Evet arkadaşlar, şimdi bu yüz maskesini haftada 3 defa kullanacağız. Botoks etkisini yaratan muhteşem bir yüz maskesidir. Cildinizi gençleştirir, beyazlatır. Aynı zamanda da kolajen dokusunu elastikiyet kazandırır. Evet, bu yüz maskesini temizlenmiş cildimize haftada 3 defa, genelde akşamları uygulayalım. Yüz maskesini tüm yüzümüze, boyun ve dekolte bölgesine ve ellerimize de uygulayalım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir cildi gençleştiren yüz maskesidir bu. Evet, uyguladıktan sonra 20-25 dakika uzanıp bekleyelim. Ondan sonra yüz maskesini cildimizden normal önce ılık suyla yıkayalım. Ondan sonra cilt temizleyicimizle yıkayalım. Ve ondan sonra da ne yapıyoruz? Ondan sonra cildimize hazırladığımız cilt tonerini pamuk yardımıyla tekrar bir kez daha siliyoruz. Ve cilt tonerini tabii ki de sabah ve akşamda her gün kullanmamız gerekiyor. Cilt temizleyicimizle yüzümüzü yıkadıktan sonra tekrar bir kez daha sabah ve akşam genelde rutin bakımımızda kullanıyoruz. Maskelerden sonra da yine maskeyi yüzümüzden yıkayıp temizledikten sonra tekrar bir kez daha cilt toneriyle de cildimizi, yüzümüzü siliyoruz arkadaşlar. Evet, en son arkadaşlar tabii ki de nemlendirici kremlerimizi de uygulamayı unutmayalım. Sabahları da mutlaka güneşten koruyucu krem kullanalım arkadaşlar. Evet. Sorularınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka güzel sonuçlarınızı bana yorumlarda yazınız. Güzel yorumlarınızı, güzel dileklerinizi, güzel olmayan dileklerinizi de yazabilirsiniz. Hiç sorun yok. Evet, tekrardan yeni videolarda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalın.